Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ĩyĩtĩkĩla nthĩ ya Kenya ĩkũsĩe ithokoo, ayĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ithokoo ila syakũsĩiwe ũsakũanĩnĩ wa 2007 iikaumĩla ĩngĩ vaa Kenya. Aineenea kĩsionĩ kya Etago, South Mugirango, kauntinĩ ya Kisii, Kindiki na ũla wooneka aĩ mũvenda ĩvinda ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwasya kana ta silikalĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ ũmwe alikye nthĩ nima thĩnanĩ vaa aithingĩlĩla vata wa ngwatanĩo. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ilivoti. Silikalĩ ndĩsyaĩĩsya amwe avũthũ kũtwaĩĩsya siasa sya kĩmena, kũete mũaanĩko na kwenda kũvula kaũ kĩthemba kweekiwe mwaka wa 2007. Ti ũneeni wakwa, ĩndĩ nĩ ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki aineenea kũya kĩsionĩ kya South Mugirango nĩ kaunti ya Kisii kavindanĩ kala weethĩwa akĩtambũka kũka kũa mĩlati ya maendeeo, wĩvo mũlati wa waki wa nyũmba. Ule ako na maoni tofauti atoe, aseme akubaliani na hii program ama ile, lakini mambo ya uchochezi, mambo ya kutabiri vita, mambo ya kuchemsha wananchi wachukiane wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Nchi ya Kenya ilipata matatizo makubwa siku ile kulikuwa na machafuko ya kisiasa, na tumesema never again. Hatutakubali nchi yetu tena ndugu ainue silaha kupiga ndugu mwingine, Mkenya mwenzake, ati kwa sababu ya kabila yake, ati kwa sababu ya dini. We'll protect the security, stability and the unity of Kenya at all costs. Kindiki nĩwongela kwasya kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti ĩvinda ya kũũlũkya kĩtoo kya siasa o kĩla saa. So mimi nataka niseme hivi, nataka niseme kwa heshima, tunaomba kwa heshima, itakuwa hatari kwetu, kwa nchi yetu, tukijiweka katika campaign za mapema. Tungojee tu kidogo, siku ya campaign itafika. Kwa sasa tutulize boli, tushughulikie, tushindane mashindano ya kutafutia Wakisii barabara na stima na masoko na kazi ya mitandao ya vijana. Wakati wa campaign there is no problem, itafika. Mimi nitafika hapa, sitakuwa na hii blazer, hii koti. Nitakuwa na t-shirt na kofia. Farouk Kibet nake, ũla eatĩanĩa nake, akĩosa yanya yĩĩ kũkima ngalĩko ya ũlei, akĩweta kana maina kya kũtavya mwene nthĩ. Ule aliyekuwa deputy president siku moja amewahi kufika hapa kwa Osoro? Amejenga hata toilet? Amekuja kwa kikundi ya kina mama? Nyinyi mnawaambia yeye shetani afanye namna gani? Nyinyi Wakenya hapa kutoka South Mugirango, hao watu ambayo wako na bad manners wafungwe wasifungwe? Wamehamia Tanzania kwa sababu wameogopa kushindana na Mheshimiwa William Ruto. Mnaona wameenda huko kushindana na Suluhu. Tunawaambia wakuje hapa South Mugirango, wauze sera, wasiuze ukabila. Silvanus Osoro, mũyumbe kuma kyamanĩ kĩ kya UDA, akĩosa yanya yĩĩ kũkima ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Wacha hiyo propaganda ambayo ilikuwa inaenea hapa Gusii mzima. Sisi tunataka kufanya kazi na serikali. Kama kuna area watu hawakukaribishi na hawakaribishi rais, South Mugirango sisi tunamtaka. Kama kuna area watu hawataki barabara, wanataka jina, South Mugirango sisi tunataka. Kama kuna area watu hawataki stima, ni sawa. Hii miaka sisi tunataka maendeleo hapa kwetu. Ile maneno nilisikia mmoja alikuwa anasema kwa redio. Kuna kiongozi mmoja alisema juzi kwa redio ya Kikisii, ati anasema, "Nataka nione kama watu kama akina Osoro wataenda aje ground waongee." Ati akawaambia, "Wakikuja ground muwafukuze na mawe." Wewe, Bwana Gashietha, hapa ni wapi? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.